Sangrongshalo India Air Force ni Kaitham special aeroplane Baikhe Hasteo Phai Sokphaikha NDRF ni 120 Adongrok abo haikino borok ni logiwa tobi phaikha rescue ni samungo phrangjang dalbidal nangmani manikkhani ro Shal thamromoi wati phaimani yagolo haina hai strangshal horo hopongno thakpleke haste ganangoi wati phaimani bai tui bisingo habjak Agartala smart city abo haikino tuilomjak haste ni dalbidal hangkoni kabangma amchai Tabuk bojoto lokorongno tuilomjak amchini rescue khlai kubun kusuk jaga to buya ko rescue team kabangma lokorongni nok bisingo yasko jora kasaka toi waramate kabangma ojoto lokorongni kamajak horni muktroi Yangte khakja phasing wati phai tuilomani bai strangshal jora toi Tripura Hasteo thika khorok sinete kamajak khorongnoi Aba haikino sangrongshal aijogo Shantre bazar bokhaksini gardang amchayo thoitongmani jorao asomsa nokanani hate kwagoi phaimani bai hap hobjagoi thika nukung khungnini khoroksini borok Abo bai tong khoro bialok laijak hasini joto lokorongno rescue khlainani bagoi hakorar habangni chubajo sanhormani hasini mantri okra Dr. Manik Saha Aboni yagolo sangrongshalo Indian Air Force ni Kaitham special aeroplane Baikhe Hasteo Phai Sokphaikha NDRF ni 120 Adongrok Aba haikino borokni logio tubui phaika rescue ni samungo phonangjaknai dalbidal nangmani manikhoni rok Bureau Report Chini Khorang